Na ikarua ga ni noda vunau na yakavi nikua. Na lesoni e kune ga mai na Veiyalayalati Makawa, karua ni kedra ivola na Tui, na kena wase e 2, matai ki na ika-12 ni tikina. Au nanuma mo na wilika ga na ika-11 kei na ika-12 ni tikina ka koto kina na uto ni noda rogo vunau na yakavi ni siga nikua. Karua ni Tui na kena wase e 2, 11, 12, vaqo na kena rorogo. Ia ni rau sa lako tiko ka veivosaki, raica e dua na qiqi bukawaqa, ka so na ose bukawaqa sa tawasei rau, a lako cake ki lomalagi ko Ilaija ena covulaca. A sa rai tiko ko Ilaisa, a sa qaulouvaka, na tamaqu, na tamaqu, na nodra qiqi ni valu na Isireli, kei ira na nodra tamata na dauvodo ose. A sa sega tale ni raici koya, au sa taura na nona isulu ka wasea rua. Cegu vakalougatataka na Kalou. Vosa e rogo vei keda na yakavi nikua. Tou sa veitalanoa tiko na veiwekani na yakavi ni siga nikua ena neitou mai soli vunau tiko, ka keitou isevu tiko ni vunau me qaravi na lotu ni vakatawase ena 6, me vakacavari ena 8 na kaloko. Ka ni da dau matau tu ga ni da dau lotu ni vakatawase mai na 10 ki na 12 ni da vavaca yani na yabaki vou sa tu e matada. Keitou sa tukuni tiko ni keitou na lotu na 6 ki na 8. Ni a veivakadeitaki tiko, a rawa ni keitou na lako sivita na 8, baleta ni se bera ni yacova na ivakatawase. Ke sega, keitou na rawa ni se bera ni yacova na 8, sa na cava tale ga na veivunau. Baleta ni kena imatai ni gauna me da qai lotu tiko ena 6, me da vakacavara ena 8 na kaloko, me da vakarai vakarau vakatawase ena noda dui tikotiko. Na ulutaga au nanuma meu vunau kina vakalekaleka na yakavi nikua, vakoto oqo na kena rorogo: Yabaki vou, lakolako vou. Yabaki vou, lakolako vou. Da sa vakarau mai vakanadakuya e dua na yabaki bolebole vei keda, na yabaki 2020. Vakabauta ni da vakadinadinataka kece ni sega ni yabaki rawarawa vei keda. Tekivu na yabaki, takoso na matetaka levu dau veitauvi koto. Na itekitekivu ni noda ilakolako ena loma ni yabaki oqo, takoso na matetaka levu na COVID-19. Ka vuqa era mai valeqai kina na veivurevure ni veika era bula kina ena veisiga. Vakacegui na cakacaka, vakalailaitaki na aua ni cakacaka. Ra bau vakila tale ga na noda gonevuli ni mai vakacegui tu na vuli ena loma ni tolu na vula, ena vuku ni veika tara tiko na noda vanua, ka vaka kina na vuravura. Loma ni yabaki, takoso na cagilaba levu o Harold. Vakacacani na veitikotiko, ka vaka kina na ivurevure ni noda kanakana na iteitei vei ira na wekada vakaviti era tu na veikorokoro. Me baci tarai keda tale e dua na leqa. Ia ni mai vakarau cava na yabaki, da mai vakacavara tu kina cagi kaukauwa, cagilaba o Yasa, takosova na noda vanua. Ka vuqa se ra vakila tu ga na gauna oqo ni revurevu ni veika e kauta mai na cagilaba. Au kaya oti tiko sa dua na yabaki bolebole. Yabaki e bolei kina vakalevu na noda bula na tamata lotu vaKarisito. Ena noda qarava na Kalou levu oqo. Ni da lako curuma tiko mai na loma ni yabaki, me vakalailaitaki na aua ni noda vasoqoni vata, vaivavakoso, ka levu tale na veika e tubu tiko mai na loma ni yabaki oqo. Sa vo oqo e vica na aua me da sa vakacavara. Ia yabaki bolebole e dina vei keda tamata vakabauta, bolei kina na noda bauta, na noda bula ni lako vata kei Jisu Karisito ena loma ni yabaki oqo. Lesoni au rogo wilika tiko vei keda na yakavi nikua, e dua na lesoni ni vakarau mo rau mai veitalaci tiko na veiwekani e rua, na parofita o Ilaisa kei na nona iliuliu vakacakacaka na parofita o Ilaija. Wilika mai na wase e 1, kevaka ni qai lai vakaulika me yacova na kena wase e 12. A drau sa tekivu me rau biuta ena dua na ilakolako ni vakarau me sa mai vakacavara o Ilaija, na parofita o Ilaija, na nona veiqaravi ena dela ni vuravura, me sa vakarau gole yani vua na nona Kalou, o koya a liutaki koya voli mai ena dua na gauna balavu. Rau parofita rogo levu ruarua, o rau na rua oqo ena nodrau gauna ni veiqaravi. Kilai levu na parofita o Ilaija ena veicakacaka mana lelevu e a cakava ena nona gauna ni veiqaravi vakaparofita. kei na sovaraki mai na bukawaqa mai lomalagi. Vakama na veicabocabo ni soro ka ra okata tu ni dua na kaukauwa vei ira na gauna ya. Cabo ni soro ni Peali, a vaqara vakadua ena kaukauwa a soli tiko mai lagi ena vuku ni bula nei parofita o Ilaija. Bukawaqa tale ga ka vakama na mataivalu era cabe yani me ra lai vakasaga me ra vakamatea na bula nei Ilaija. Takoso tale na Kalou ena nona cakacaka mana, yaco na veivakabulai ena bula nei Ilaija. Parofita o Ilaisa kilai tale ga ena nona vakabula na vukavuka, ka kilai tale ga na nona kauta rawa mai na matau ena uciwai. Ka vuqa sara na veika e rau kilai kina na tamata e rua oqo. Ia sa mai yaco tiko na gauna me rau sa na rau goleva e dua na ilakolako me rau sa na veitalaci kina. Vakawilika tiko na lesoni na vica na siga sa oti. Bulai sara tiko kina na noqu bula niu sarava. Ni vakarau sa vakila o Ilaija me sa na vakarau biuta na nona itokani. Rau sa qai salavata e dua na ilakolako kau vakabauta, na ilakolako ni veivakarautaki, na ilakolako ni veivakadeitaki, na ilakolako ni veikacivi kei na bula nei Ilaisa, me rau sa na salavata voli. E va na koro lelevu rau takosova na rua oqo ni bera ni rau qai yaco ena uciwai na Joritani, me rau mai qai mai veitalatala kina vakadua. Tekivu na nodrau ilakolako, rau tekivu ena Kilikali, bera ni rau gole yani Peceli, bera ni rau qai yaco yani Jeriko. Vakacavari na ilakolako ena uciwai na Joritani, me rau qai mai veibiu kina na itokani vinaka oqo. Na italanoa e rogo tiko na noda lesoni. Kau sarava tiko se cava na vuna au taroga tiko kina. Vakauta kina na parofita o Ilaija, rau butuka tale mada na veivanua oqo. Me butuka tale mada o Ilaisa na parofita, na nona itokani, ni bera ni rau qai mai veitalatala tiko me sa gole na nona itokani me mai cava na itavi ena dela ni vuravura oqo. Ka oti tiko na yabaki bolebole vei keda. A cava sara mada eda sa bau vulica ena loma ni yabaki da sa lako curuma, ena veika kece eda sotava, se cava eda sa vakarautaka tu na noda bula ni vakarau meda lakova e dua tale na ilakolako vou sa tu e matada. Da sega ni kila veivakarautaki sa tu e matada. De na dua tale beka na matetaka levu ena takoso, se na vica tale mada na cagilaba lelevu ena vakarautaki keda tu ena loma ni yabaki vou. Ia au nanuma meu vakatura ena nodrau bula na veitokani, na kai veivanua rau vakalakova me dusi kina ka veivakadeitaki kina na parofita o Ilaija ena nodrau ilakolako ni veitalaci kei na nodrau ilakolako vakadeitaki kina ni nona sa na vakarau soli na veiliutaki ena dua na ilakolako vou vei Ilaisa na parofita, me na tomana tiko mai na cakacaka mana kei na kau voli na kei tukutuku ena veivanua e bula voli kina. Na matai ni vanua, na matai ni vakasama au nanuma me noda na mataka nikua, na nodrau biubiu mai Kilikali. Na nodrau tekivu taucoko, na nodrau biubiu na itokani e rua, rau biubiu mai ena vanua o Kilikali. Kilikali e kilai na kena italanoa ena iVola Tabu, ena vola nei Josua na kena wase 5, mai na 2 kei na ika9 ni tikina. Oqo na vanua era mai toka vakarau toka kina na kawa vou kei Isireli ni vakarau me ra takosova, me ra yaco yani ki na vanua vakarautaki o Kenani. Sa ra mai tiko ena vanua oqo, tukuna na kena italanoa. Sa qai kaya na Kalou vei Josua me qaravi na cakacaka bibi ni cakacaka ni veivakasavasavataki. Sa i koya na nodra cilivi tale mada na kawa vou ni Isireli ni bera ni ra takosova me ra yaco yani na vanua yalataki o Kenani me nodra. A ra mai tubu ena loma ni lekutu e vuqa na kawa ni Isireli vou. Sa ra yali yani ko ira era biubiu mai ena nodra biuti Ijipita mai. Sa tekivu me tubu na kawa vou ena nodra ilakolako voli mai. Ia ni vakarau me ra takosova me ra yaco ki na vanua vinakata na Kalou me ra lai tawana. Kaya na Kalou vei Josua me ra qarava tale mada na cakacaka ni veivakasavasavataki. Ka kena ikarua, me ra vakadeitaka tale na nodra iyalayala ni sa i koya oqo na ka a yalataka na Kalou vei nodra qase o Eparama, ni ra dua na gauna era na mai taukena. Cakacaka ni veicilivi e cakacaka ni veivakasavasavataki. E cakacaka ni kena vakasavasavataki na bula ni bera ni ra lakovi yani na vanua yalataki e tu e matadra. Oqo na vanua a vakadeitaka tale ga kina na vola nei Paula vei Kolosa na kena wase 2 tikina 11. Ia ni dou sa cilivi tale ga ena veicilivi sa sega ni caka ena liga, ni dou sa luvata na ivalavala ca ni yago ena veicilivi sa caka ena vuku i Karisito. Kemuni na wekaqu, vakarau meda na lakova yani e dua na ilakolako vou. Ka e oti tiko mai na kena vakamacala, sega ni da kila na ka sa tu e matada. Ia sa yaga na yakavi nikua meda vakadeitaka tale na noda kilikali. Sa na yaga meda na vakasavasavataki keda. Cilivi vou tale na yago makawa oqori me dua na yago vou. Biu laivi na veika makawa, yaco me vou na veika kece ga. Vakasavasavataki na veidukadukali da kila ni da lako curuma tu mai na loma ni yabaki. Sega ni da kila. Ia sa kena gauna vinaka ni vo tiko e vica na gauna aua meda yacova yani na yabaki vou. Sa gauna vinaka ni da dabe meda vakasavasavataki keda. Da vakatusa na noda bula ni da tamata talaidredre. Da vakatusa na noda bula ni da tamata bula druka ena veika eda lako curuma ena loma ni yabaki, ka sega beka kina ni vakarokorokotaki na Kalou levu da qarava tiko. Sa kena gauna meda dabe, da vakatusa na noda bula ni bera ni da cabeta na yabaki vou, meda cabe tiko ena savasava, meda cabe tiko ena taucoko me vaka era cakava na Isireli. Ra qai butuka na vanua yalataki, sa ra butuka tu eso na kawa tamata vou ni Isireli ena nodra qarava na nodra cakacaka bibi ni veivakasavasavataki ni veicilivi ena vanua o Kilikali. Karua saka ni vakasama ena vanua o Peceli. Rau biubiu na itokani e rua, rau yaco yani na vanua o Peceli. Ka oti tiko oqo na veivanua e kauta tale tiko o Ilaisa, kauti Ilaisa tiko kina me vakadeitaka tiko o koya ni itavi ena vakarau tara sa na yaga vua me na vakadeitaka na veika kece oqo. E kilai o Peceli ena vanua e dau tiko kina na Kalou. Tukuni ena iVakatekivu na kena wase e 12, tikina e 8. Na gauna ga sa kacivi kina o Eparama me biuta na wekana ka biuti ira na lewe ni vuvale me lako ena vanua sa vakarautaka vua na Kalou. Tukuni ni qai mai vakacava na vanua oqo o Peceli. Ka na kena tukuni ni sa cakava e dua na icabocabo ni soro mai kea ko Eparama me vakatakila na nona tiko na Kalou. Vakatekivu na kena wase e 28, 10 kei na 19. Vakadeitaka tale kina, tukuni na lesoni oqo, ena vanua me vakila kina na qase o Jekope na nona tiko na Kalou. Dro voli mai o Jekope ena nona dro vakavoli mai na tuakana o Iso, ka mai cegu toka na vanua oqo. Ni bera ni rau qai veirai ena bogi ni siga ya, tadra, tadra na kabakaba balavu, rabe ra siro. Ni bera ni rau qai veimokoti kei na Kalou ena mataka caca, ni bera ni rau veitalatala, qai mataka cake sa qai makataka na vanua ya o Jekope me vakatokai mo Peceli, ni sa tiko dina na Kalou. Na noda lakolako, yaga meda tarogi keda tale tiko ena loma ni yabaki oqo, a tiko voli vata kei keda na Kalou ena noda ilakolako se sega. Kalou sa dau tiko ga vata kei keda. Rawa ni vakavuna e levu na ka, rawa tale ga ni na tarova e vuqa na ka. Ni sa tiko na Kalou vata kei keda, mo vakabauta na noda ilakolako, eda na sotava na veika ga sa dau vakarautaka vei keda na Kalou, baleta ni tiko o koya ena itaukei ni bula. Vakarau meda takosova na yabaki vou, o dreva mo vakadeitaki keda tale tiko na noda bula vakayalo. Tiko li na Kalou vata kei keda se sega? Tiko tiko na Kalou ena noda vuvale se sega? Tiko na Kalou ena vo ni noda veiqaravi na cakacaka se sega? Oqo so na veika nanuma me na vakadeitaka tale kina na noda ilakolako. Ni sa votu tu na yabaki 2021, taroga tale mada na nomu bula. Tiko voli na Kalou vata kei iko se sega? Oqo na vanua me vakarautaki tale ga kina o Ilaisa. Na vanua o Peceli, me vakadeitaki koya kina ni tavi ena vakarau tara me na liutaka yani ka qarava na cakacaka vakaparofita. Vakadeitaka tiko o Ilaisa vua, kakua sara ni guilecava ni na Kalou oqo ena tiko vata kei keda. Vei keda vakaivavakoso, sa yakavi vinaka ni da vakadeitaki keda ni da cavuikalawa ena dua na yabaki vou sa tu e matada. Taroga tale mada na nomu bula. Tiko na Kalou se sega? Kevaka sega, vakabauta sa kena yakavi vinaka nomu vakadeitaka tale na nomu bula. Lesu tale mai na Kalou, mai tikora ga na nona itikotiko. Kaya na nona vosa, na noqu vale na lomadra na tamata. Ya na vanua e dodonu me laurai ka tiko kina na Kalou ena noda dui bula na tamata lotu. Kevaka e sega, e sa gauna vinaka meda bolea tale kina ka raica lesu na noda bula. me lesu tale na Kalou ena vanua dodonu ga me tiko kina, ena soko marava yani na noda ilakolako ena yabaki sa tu e matada. Tolu ni vakasama ena vanua o Jeriko. Rau biu na rua oqo, rau biuti Jeriko, rau biuti Peceli, rau gole yani Jeriko. Talanoa kili levu na Josua na kena wase e 6. Na vakarau me ra curuma na vanua yalataki. Tawasei ira koto na bai levu oqo, na bai kei Jeriko. Sa ra qai vakasamataka tiko se na sala cava era na vorota rawa kina me ra vakadavora na bai simede, bai kaukauwa sa duri tu ena vica na udolu na yabaki. Ka ra dau saga na vica na mataivalu me ra kabata na koro o Jeriko. Dredre voli baleta ni tawasei ira voli na bai o Jeriko. Yaco na vosa ni Kalou vei Josua, tukuna vei ira me ra na masumasu, me ra na cawiri vakaono na siga. Na ikavitu ni siga me ra cawiri na kena ikavitu, me ra cawiri vakavitu. Na gauna sa ra yacova kina na ikavitu, me ra qai kaila. Cakacaka veivakurabuitaki na bai i Jeriko oqo, na kena kaukauwa ka dau kilai tu kina. Qai rairai na nodra vakabauta kei na nodra talairawarawa na Isireli ena vakaro, a vakarota vei ira na Kalou me ra cakava, ka rawa ni ra vorata kina na ilati cava ga e tu e matadra, era lako sivita, ka rawa ni ra yaco yani na vanua era nanamaki voli kina ka yalataka vei ira na Kalou. Vuqa na veika lelevu ka vuqa na veidelana cecere eda lako curuma mai na loma ni noda yabaki. So e cecere, so e vavaku, so eda lako curuma ka so e dredre sara vei keda meda lako curuma. Ia na lesoni ena yakavi nikua, ena gauna rau sa lai tu kina ena vanua o Jeriko, vakadeitaka tale tiko vei rau, vakadeitaka o Ilaisa vei Ilaisa na parofita, ni itavi ko sa na vakarau lakova mo lako yani kina oqori. Sa gadrevi kina na tamata talairawarawa, na tamata vakabauta na Kalou levu oqo. Ia na itavi e rua ra vakabauta na ka Isireli, ka rawa ni ra lako curuma kina na bai kei Jeriko. Vakabauta, na talairawarawa. Tolu ni ka au nanuma me noda na yakavi ni siga nikua. Da vakarautaki keda ena loma ni yabaki vou. Sa na yaga meda tamata talairawarawa, tabu saka yani, meda tamata vakabauta na Kalou levu eda qarava tiko. E vaka e dau vuqa na gauna e dau lailai na nomu vakabauta. Vakadeitaka tale tiko na nomu vakabauta na yakavi ni siga nikua, ni bera ni o lakova na yabaki vou. Kena iotioti ni vanua, bera ni o na mai tinia tu kina na ivunau lekaleka na yakavi nikua. Rau mai vakarau veitalatala tiko na veiwekani e rua ena uciwai o Joritani. Rau sa mai yacova ena vanua cecere, na vanua delana cecere, ni rau vakarau me rau mai veitalaci. Rau mai tiko ena bati ni uciwai na Joritani. Uciwai e kilai levu, a vakayagataka o Ilaija ena vuku ni kavetani ni valu e Neamani me lai toni vakavitu kina ni bera ni qai savasava na nona vukavuka. O wai vata tale ga oqo rau sa vakarau mai veitalaci tu kina na veitokani e rua oqo. Ka masuta voli mai o Ilaisa ena nodrau ilakolako. Vuqa na veitemaki erau a lako curuma, vuqa na veivosa a ra vosa voli mai kina na veitokani ena nodrau ilakolako. Se cava a muri Ilaija tu kina ni o Ilaisa sa vakarau lako. Muri voli ga o Ilaisa, sega ni vakacauoca, sega ni guce. Nona kila tiko o koya e dua na ka e tiko vua na noqu turaga oqo, au vinakata sara tiko ga meu na vakaivotavota kina ni bera ni keirau na qai veitalatala. Oqo na vanua a qai mai soli kina ka kerea kina o Ilaisa me vakaruataki vua na yalo sa dau tu vei Ilaija. Me vakaruataki vua na yalo sa tu vei Ilaija. Kaya na parofita o Ilaija, sa kerekere dredre ka kerekere bibi vua. Ia me vaka ga na nomu a vosota voli mai, daru mai vakacavara vakavinaka na ilakolako oqo. Kevaka o na qai raici au niu sa kau cake na buka waqa kei na qiqi ni valu, o na qai rawata na ivotavota oqo. Oqo vata ga na uciwai. Ena Joni na kena wase e 1, ena gauna sa papitaisotaki kina o Joni, qai raici Jisu Karisito ena nona ilakolako yani. Kaya o koya, raica na Lami ni Kalou, ni sa i koya oqo ena kauta tani na nodra ivalavala ca na tamata. Ena gauna sa papitaisotaki kina o Jisu ena uciwai oqo, lako vakatamata mai na Yalo Tabu, mai ro toka vua me vaka na ruve, ni sa vakadeitaka ni sa i koya oqo ena vakabula na noda kawatamata, na tamata ivalavala ca. Oqo na vanua a mai solia tale ga kina o Ilaija vei Ilaisa me vakaruataki. Sa i koya na Yalo ni Kalou a kauta voli mai o Ilaija ena nona ilakolako ni veiqaravi. Sa i koya na Yalo Tabu. Rau mai vakacavara koto ya ena dua na delana cecere, na nodrau mai veisolisoli tiko. Yalo Tabu, na Yalo ni Kalou. A kerea ka vosota voli mai o Ilaisa ena nodrau ilakolako. Bula ni noda vakasinaiti ena Yalo Tabu. Sa bula vinaka ni da vakarau me da lakova na yabaki vou. Vakasinaita na noda bula ena Yalo ni Kalou. O na qai vakila na talei kei na lagilagi ni sala vata voli kei na Kalou oqo. Sega na Yalo Tabu, e drakidrakita na noda ilakolako. Ke sega voli na Yalo Tabu, ena dredre na noda itosotoso. Sa tinia vei keda na itukutuku ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ena vuku ni va na veivanua vakadeitaka kina na noda ilakolako ka rawa ni vakarautaki keda tale yani kei na ilakolako sa tu e matada. Na vanua Kilikali, na vanua ni veivakavoui, na vanua ni veicilivi kei na vanua ni veiyalayalati vou kei na Kalou. Peceli, na vanua sa tiko kina kei keda na Kalou. Jeriko, bolei kina na noda bula ni vakabauta kei na noda talairawarawa. Kei na uciwai levu na Joritani, me da rawata na kaukauwa ena vuku ni Yalo Tabu ni Kalou. Emeni.